Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Арифа Қаԥҳа. Еснагь еиԥш ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зцу аинформациа, Facebook, Instagram алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Аԥсны жәлар рартистка, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артистка, аоператә шәаҳәаҩы Алиса Гыцԥҳа иналыгӡеит Урыстәылатәи аоператә театр «Геликон Опера» асценаҿы иқәыргылаз апремиератә спектакль аҿы ароль хада. Атеатр асахьаркыратә напхгаҩы Дмитри Бертман инапхгарала атеатр аҿы иқәыргылан италиатәи акомпозитор Џьакомо Пуччини иопера «Турандот». Турандот лроль ауп баҩхатәра дула иналыгӡаз Аԥсны жәлар рартистка Алиса Гыцԥҳа. Калаф ироль наигӡеит Дмитри Башкиров, аспектакль амузыкатә напхгаҩы Владимир Федосеев. Аинтернет аҿы хыԥхьаӡа рацәала ицәырҵит апремиера аҟынтәи афотосахьақәеи авидеои. Апремиера иахәаԥшыз зегьы еицҿакны иазгәарҭон уи шаҟа гәалаҟазара бзиа рнаҭаз. Алиса Гыцԥҳа лхаҭа лакәзар, Facebook аҿы лхатә даҟьаҿы иазгәалҭеит ари аспектакль аҿы лроль насыԥ дуны ишылыԥхьаӡо. Зегь злацәажәо теманы иҳаҩсыз амчыбжь азы иҟалеит аҳауа ҭагылазаашьа. Ҳаззыԥшымкәа илеиз, анаҩс ишьҭалаз асы сааҭқәак ирылагӡаны Аԥсны ақалақьқәеи ақыҭақәеи бамба шкәакәала ихнаҩеит. Иҟалап, даанымхазар аӡәымзар-аӡәы иашҭа, ибаҳча асы илашьшьы ишгылоу ҭыхны аинтернет иҭазымҵаз. Шьоукы-шьоукы ари ҳара ҳҿы лассы-лассы иҟамло аԥсабара азцәырҵра хымԥада еигәырӷьеит. Дара асырбылгьы ҟарҵон, асы еигәыдырҵон, ихәлаанӡа адәы иқәны рфотосахьақәа ҭырхуан. Даҽа шьоукы рзы асы ицәырнагеит ауадаҩрақәа, еиҳарак амҩа иқәыз рзы. Имаҷмызт амашьынақәа зымцо иахьыҟаз аҭыԥқәа. Аинтернет ахархәаҩцәа иауз асы ирынаҭеит дара бзиа ирбо, насгьы еснагь иаззыԥшу алшара, афотосахьақәа шьахәқәа рҭыхразы. Ҽааны уажәааны урҭ афото хымԥада иҭоурыххоит. Амчыбжь асахьазы иалаҳхит абри ижәбо афотосахьа. Ари «Старый Сухум» ҳәа хьӡыс измоу аҵарауаҩ Анзор Агәмаа ишәҟәоуп. Иара ҭыжьын акультуреи акультуратә ҭынхақәеи рыхьчара аминистрра аԥшьгарала. Ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысит аурыс драматә театр иҳаҩсыз амчыбжь аҩныҵҟа. Иазгәаҭатәуп ашәҟәаҿы раԥхьаӡа акәны ишеизго аҵарауаҩ Анзор Агәмаа акыр шықәса аус здиулоз аматериал. Уи абжеиҳарак Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҭоурых иазкуп. Араҟа еизгоуп хәы змаӡам афотосахьақәа, аинтерес зцу уаҳа даҽаџьара иуԥымло аинформациа. Иара убасгьы ажәытәтәи афотосахьақәа инарҿыԥшны ашәҟәы ианҵоуп Аҟәа архитектуратә баҟақәа ҳаамҭазтәи рфотосахьақәа. Ишдыру еиԥш, аҵарауаҩ еснагь дазҿлымҳан урҭ рҭагылазаашьа рԥеиԥш. Агәра ганы ҳаҟоуп ари ашәҟәы аԥхьаҩ дшаиуа. Ари арубрикаҿы иахьа ишәыдаҳгалоит авидеонҵамҭа. Иара ҿыцӡам, иҭыхын аԥхын жәларбжьаратәи аиҿкаара Greenpeace аԥшьгарала. Италиатәи акомпозитор Людовико Еунади Атлантикатәи аӡқәа рҿы адгьылбжьаха Шпицберген азааигәара апианиноаҿы иаирҳәоит иара иаԥиҵаз «Атлантикатәи елегиа» ҳәа хьӡыс измоу амузыкатә композициа. Амузыкант апианино арҳәаразы ари аҭыԥ излеилышәкааз ала машәыршәа иалимхӡеит. Иара Greenpeace-аа ирыӡбеит ари амузыкант иҟазарала даҽазныкгьы адунеитә еилазаара Атлантикатәи араион иамоу аекологиатә проблемақәа рахь рызҿлымҳара ацәыргара. Ари, хымԥада, узырхәыцша акоуп. Иахьа аинтернет аҿы иаҳԥылаз адаҟьақәа зегьы ирылаҳкаарц ҳҭахуп Facebook аҿы еиҿкаау агәыԥ аԥсышәала. Агәыԥ аҿы иҟоуп аԥҟара хада, излацәажәо темазаалакгьы ицәажәалароуп, еиҳа ииашаны иаҳҳәозар, зегьы аԥсышәала ирыҩлароуп. Ас еиԥш иҟоу агәыԥ еиҿикааит аинтернет ахархәаҩ Ҭемыр Ладариа. Иахьа иара ҳастудиаҿы дыҟоуп, шәааи ҳаицәажәап, еилаҳкаап игәазырԥхаз агәыԥ аԥҵара. Бзиала уаабеит, Ҭемыр. Бзиара збааит, Арифа. Ҭемыр, абри аҩыза агәыԥ аԥҵара угәазырԥхеи, насгьы акыр ҵуама еиҿукаажьҭеи? Агәыԥ аԥысҵеит аԥҵарамза 6, 2015 шықәсазы. Уи иара агәыԥ аԥысҵаанӡагьы арҭ азҵаарақәа сызцәырҵхьан, аинтернет аҿы, нас аинформациа сашьҭалон, абри егьырҭ амилаҭқәа, абри аҩыза азҵаара змоу, абри аҩыза ауадаҩра иҭагылоу, ӡбашьас ирымоу, насгьы адҵа нықәгыла ҳасабшьас ирымоу ҳәа. Убарҭ аҳасабрақәа ируакуп иара абри асоциалтә сеть ихы иархәаны азнеира абри азҵаара. Уи нас даҽа уадаҩрак, иара уи аԥхьаҟа сара гәыԥк мҩаԥго, абри даҟьак мҩаԥго, уазҟазаӡамызт, уаанӡа ԥышәа умаӡамызт. Иашоуп. Убри азыҳәан уигьы ҭҵаатәын, иара уи ус ишугәаԥхо, ишуҭаху еиԥш, баша-маша уазнеиӡом. Ицәгьоуп, избанзар, уа ирыдугало ргәаԥхозароуп, зҿлымҳара аадырԥшуазароуп, рхы аладырхәратәы, убри аинформациа ԥшааны ирыдгалатәуп. Иара агәыԥ амҩаԥгарагьы иахатәы кәамаҵамарақәа амоуп азыҳәан, маҷк иуадаҩын, аха сымч ақәхо анызба, салагеит абри агәыԥ аԥҵаны имҩаԥызго. Иахьа уажәраанӡа ишыжәбо еиԥш иҟоуп. Шаҟа ауаа рацәаны иалоума, насгьы иарбан темақәоу ишәымоу агәыԥ аҿы? Агәыԥ иахьа 100 000-ҩык инареиҳаны иалахәуп. Атемақәа еиҳараӡак абри аԥсуара, аԥсуа бызшәа иадҳәалоуп. Насгьы абри алафны асахьақәак анырҵоит, урҭ иахыччо, иала ихәмаруа абас алаф алырхуеит. Иалацәажәоит, ааи. Излеилыскааз ала, акырынтә игәасҭахьеит, насгьы убра лассы-лассы ауаа азҵаауеит ажәақәа. Абри ажәа ԥсышәала ишԥаҟоу, абри уигьы цхыраагӡоуп аԥсшәа. Иашоуп, иашоуп, иара схаҭагьы сара абри аинформациа адугаларатәы, аинформациа алугаларатәы агәыԥ уара ухаҭа иудыруазароуп, нас уаԥхьароуп иԥшааны. Санашьҭоу ажәақәа изԥыло сыздырӡом, ирацәаны исзымдыруа рацәоуп. Ани ақыҭараҿы сааӡеит, сабду, санду, сан ирҳәоз ақыҭараҿы абри аԥсуа бызшәа ахьысҵаз, аха нас аамҭа анца, ақалақь ахь ҳаниас, ашкол аҿоума, иахьакәызаалакгьы адәноума, аурысшәа иаҳагьы иҳаҳауа ҳалагеит, иаҳагьы иаҳҳәо ҳаналага, ҳхәыцшьа абри урысшәахома уҳәо аҟынӡа инеиуа, абри аԥсуа ажәақәа узымԥшаауа, угәы иҭоу, ухы иҭоу узымҳәо аҟынӡа унанагоит. Нас ус маҷ-маҷла иара аинформациагьы ԥсышәала санаԥхьо, нас уажәы аурысшәа ибзианы саԥхьоит, ус саҿамхо, аха аԥсшәа аԥхьара саналага, ишысцәыуадаҩу збоит, убри сгәы иаланы, сара сыԥсуоуп, абри аԥсуа бызшәа сзамыԥхьо ишԥа убас ҳәа. Маҷ-маҷла нас иаҳагьы исеиӷьхо салагеит. Иара агәыԥ ахатә лыҵшәара бзиагьы амоуп, иара ишахәҭоу амала имҩаԥугароуп. Уигьы ус сахьӡаӡом зны-зынла, нас ахатә зҵаарақәа урышьҭало уавнагоит, аха ҳашнеи-шнеиуа ацхыраара ҳазҭогьы уажәы иҟоуп, ауаа, иара агәыԥ изкны ауаҩы аус адиуло, аинформациа дашьҭаланы иалигало, насгьы иара Facebook амацараҿоуп иахьыҟоу. Аха егьыс ауаа ВКонтакте ҳәа иҟоу иалахәуп, егьырҭ асоциалтә сетьқәа ирацәаны иалахәуп. Убрахьгьы ирылагалатәуп, уа ВКонтакте аҿы ахьӡ ажәла асҭахьеит, аха нас уахьӡаӡом, сахьӡаӡом уахь. Инстаграмгьы шәазхәыц, избанзар аҿар реиҳараҩык Инстаграм аҿар анаҳҳәа, аҿар рхы активла иаадырԥшуама агәыԥ аҿы, иалахәума, ишԥагәоуҭо уара абри? Ииашаны иаҳҳәозар, ишԥаҟоу? Иахьа аҿар, аиеи, аҿаргьы алахәуп, аҿаргьы ргәаанагарақәа нырҵоит, аҿаргьы џьара аинформациак рыдыргалоит, џьара асахьақәак рыдыргалоит, аха иаҳараӡак абри аҿар акәӡам зхы алазырхәо. Аҳәара уи бзиа иаҳбаӡом, аха ҳбызшәа ҳацәыԥхашьо ҳалагеит. Сара исгәалашәоит абри аибашьра ашьҭахь, нас ҳахәыҷқәамзи ҳанызҳауаз, адәны аурысшәа ҳацәыԥхашьон ихаҳзымдыруа азыҳәан. Уажәы иахьа иааҳәны ҳбызшәа ҳацәыԥхашьо ҳалагеит. Ааи. Уигьы зхароу ани угәы иҭоу неиҵыхны ианузымҳәо, уацәыԥхашьаны, ухатәы бызшәала уцәажәаӡом. Иара аԥсуа бызшәа амч ӷәӷәоуп. Абри аԥсышәала, нас адәны аҳәынҭқарраҿы абызшәа ауаа еиднакылоит. Иара шәахәаԥш, иара агәыԥ аҿгьы ауаа рхы шымҩаԥырго, ишизызнеиуа, пату еиқәҵарала, иара абызшәала уанцәажәо, нас иаҳагьы Еиҳа аԥсуара иатәыми убри акәхап? Аиеи, аиеи, аԥсуаагьы милаҭ зеиԥшым, иара абызшәагьы унарбоит, ахымҩаԥгашьагьы унарбоит. Нас иара ауаҩы ицәажәашьа анԥсышәымхалак, ихәыцшьагьы ԥсышәхаӡом. Абри азҵаара ӡбатәышьас иамоу, избанзар, ухаҭа иубоит, аԥсшәа аинтернет аҿы мацара акәым, аԥсҭазаараҿы даара имаҷны ҳхы иаҳархәоит. Убри убыс, убри аԥыхшьа, убри азҵаара ӡбашьас иамоу угәаанагарала, конкретла иаҳҳәозар, иаҳҳәап. Иара абри ҳбызшәа уадаҩра изҭагылоу ҭыгашьас иамоу ҳазҵаара анықәгыла, раԥхьа иуаҳауа аҭакқәа ируакуп абри ауаҩы дахьиз, дахьааӡо иҭаацәа ԥсышәала иацәажәозароуп, аԥсшәа иҳәозароуп, иаҳауазароуп. Ааи, ииашоуп, аха ус иҟамзар? Ус иҟамзар, ус иахьыҟам рацәами. Аиеи, ус иҟам азоуми иахьагьы ари аҩыза азҵаара зықәгылаз. Ааи. Убри, иара шажәдыруа, абри асоциалтә сеть, абри Facebook уи хәҭак ауп. Иашоуп. Абри иара программа дук иахәҭакны, ма концепциа дук иахәҭакны иҟазароуп. Абри, ишԥашәасҳәари, ауаҩы атыша иҭаҳаз рахәыцкала дышузҭымго иеиԥшуп аригьы. Абри ашаҳәа ашәпара аҟынӡа арахәыцқәа анеизалак, нас иҭыгарагьы мариахоит. Убри иаҩызоуп абригьы хабалак. Иара иахьа аҿар рхымҩаԥгашьа иазгәаҭан, иара апроблема иахьынӡапроблемоу ауадаҩра ахьынӡаҟоу, иахьынӡауадаҩу еилкаатәуп. Избанзар, иара апроблема ҭымҵааӡакәа азнеира иашаӡам. Уа аспециалист дагхар ҟалоит, иахьакәызаалак анаума, араума. Уи иахьа аҭагылазаашьа сара ус инеиҵыхны исыздыруам, иахьа ус шадыруло аспециалистцәа иҳамоу, аха сгәаанагара шәызҵаауазар, иара аспециалист дыҟамзар, иара иааӡара нап арктәуп. Убри аспециалист аҵара ирҵаны, нас абри иус бзианы инеигӡаратәы аҭагылазаашьа иҭаны, аҵара иҭаны, иус убри ихы иҭаҵаны, игәы иҭаҵаны далаурбозароуп. Еилкаауп, иҭабуп иҟашәҵо аус азы, ақәҿиарақәа анаҩсгьы. Иҭабуп, абзиара шәзыҟалап. Миллионҩыла изхәаԥшуа авидеонҵамҭақәа иреиуоуп ааигәа акинотеатрқәа рҿы ицәырҵыз афильм ҿыц «Королева Катве». Афильм аҿы еиҭаҳәоуп Африкатәи атәыла Уганда ииз аӡӷаб Фиона лҭоурых. Машәыршәа лара илҵеит ашахмат ахәмаршьа. Нас ари ахәмарра уамак ала илгәаԥхеит, иагьлыллыршеит жәларбжьаратәи атурнир аҿы ачемпионхара. Ари аҭоурых аԥсҭазаараҿы иҟалахьоу акоуп. Уи даҽазныкгьы иаҳгәаланаршәоит ауаҩы ииашаҵәҟьаны гәык-ԥсыкала акы аҟаҵара аниҭаху зегьы шилиршо. Хымԥада, Африкатәи аҭыԥҳа Фиона лҭоурых згәаԥхо рацәаҩхоит. Всегда мечтай о большем, даже если сейчас это кажется невозможным. Катве, Уганда. Мама, как сделать что-то большое, когда ты сам такой маленький? Не думай об этом. Почему? Разочаруешься. Эй, Фиона, как жизнь? Отлично. Девочка, заходи. Как тебя зовут? Фиона. Пожалуйста, покажи Фионе, как ходят фигуры. В шахматах маленькая фигура может стать большой. Основано на реальных событиях. Шахматы помогают решать проблемы. Учат нас планировать. Думайте головой, и вы будете в безопасности. В сентябре. Ты зачем ей поддаешься? Я не поддаюсь. Ты видишь на восемь ходов вперед. Шах и мат, шах и мат. Она выиграла. Ты станешь лучшей в Уганде. Хорошо. Как мне стать чемпионкой? Бывает так, что место, где ты родился, не твой дом. Твой дом там, где ты сама решишь. Где твое место? Чтобы найти своё место в мире, сделай ход. Только давай без фокусов, ты не в своём гетто. Фокусы мне не нужны. Шах и мат. Золотая медаль достаётся Фионе Мутези. Дэвид Ойелоуо. Вашим детям повезло, их мать ни разу от них не отвернулась. Лупита Нионго. Ты моя доченька. Да, мамочка. И Мадина Налванга. Вы учили нас планировать, но я боюсь, ничего не изменится. Важно лишь то, что ты расставляешь фигуры. Она выигрывает! Она выигрывает! И начинаешь партию. Королева Катве. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхалашәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу иану жәдырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьышәмыжьын. Абзиараз.